Tornionjokilaaksosta kertova valokuva ja ääninäyttely kiertää parhaillaan Suomea ja Ruotsia. Sen kuvat ovat viime vuoden ruotsinsuomalaisen taiteilijan Mette Muhlin käsialaa. Det är miljön, människorna, språken, dialekterna, stämningen, naturen, alltihop. Jag har mina minnen där, min bakgrund. Rajaseutu elää yhä vahvana Mette Muhlin mielessä. Kaaliksissa syntynyt ja Tornionjokilaakson Matarengista juurensa juontava valokuvaaja päätti palata kotikonnuilleen ja ikuistaa tunnelmia eri paikkakunnilta. Näyttely Elvens rike syntyi yhteistyössä äänittäjä Tobias Wassbergin kanssa. Man ska få en upplevelse som man inte kan få på något annat, eller som man kan få utan att behöva åka dit helt enkelt. Det är klart att vi vill att folk ska åka dit, men man ska ändå få känna samma sak som vi känner. Jag har varit mer aktiv nu när det börjar vara lönt att samla in skrov. Syksyllä tarkoituksena on myös julkaista näyttelyyn perustuva valokuva- ja äänikirja. Nykyisin Göteborgissa asuva Mette Muhli valittiin vuoden 2008 ruotsinsuomalaiseksi taiteilijaksi. Hänen teoksiaan on ollut näytteillä niin Ruotsissa kuin Suomessakin. Det är väldigt fascinerande att människorna bor i två olika länder men ändå på något sätt är likadana. Tornedalen är liksom ett litet hemligt område på något sätt. Lite magiskt och lite undanskymt och sådär. Så jag tycker det är värt att uppmärksamma.